Molweni emakhaya. Namhlanje ndicela sithethe ngesihlomelo. Sizawuqhubekeka ke nesihlomelo namhlanje nangoLwesihlanu okanye ngoMgqibelo okanye ngeCawe, sowubona uba kubekela phi na. Masiyeke. Yintoni isihlomelo? Isihlomelo ligama elicacisa isenzeko okanye isichazi okanye esinye isihlomelo malunga nobunjani, ubungakanani, indawo okanye ixesha. Khawuvele imizekelo ilandelayo. Le hagu imnyama tshu. Utshu. Utshu ndibhale kakhulu pha. Utshu utshu ucacisa esiya sichazi imnyama malunga nobunjani behagu. Lo mntwana uziphethe kakubi kakhulu. Ukakhulu usisihlomelo esicacisa ewe okwakuziphatha komntwana malunga nobunjani. Inkonzo iphume ebusuku. Usuku ewe usisalatha ndawo kodwa walatha isenzeko sokuphuma kwenkonzo. Ungexesha ke ucacisa ngexesha, that is. Abakhwenyana batyela erestyu. Zange ndayivakeleyo kodwa nantsi isenzeka. Erestyu again usisalatha ndawo esicacisa isenzeko sokutyela kwabakhwenyana erestyu, ucacisa therefore. Nazi ke iindidi zezihlomelo zine. Sinezalatha ndawo, izihlomelo zobunjani endiza kuzenza ngoLwesihlanu okanye ngoMgqibelo okanye ngeCawe, andikaqiniseki. Izalatha ndawo, izihlomelo zobunjani, izibizo ezisetyenziswe njengezihlomelo zingezo zihlomelo phofu zona. Udidi lwesine, izihlomelo ezingenazakhi izihlomelo, like njalo njalo, like futhi njalo njalo, uzawuva xa sesithetha ngazo ngaloo mhla. Sakhiwa njani? Masithethe ngezalathandawo ngoku. Namhlanje itopic ingezalathandawo, locatives. Zakhiwa njani izalathandawo? Ndimenze watyheli la A kuba kaloku asiqali sigqibelise ukuthetha ngezalathandawo, izakhi zalathandawo. Zakhiwa njani ke ngoku izalathandawo? Kuthathwa ndinamanqaku mathathu. Isakhi salathandawo esingu-e, and then kufakelwe othi la e ufakelwa endaweni yeceba lesibizo. Uzawubona kwimizekelo elandelayo. U-B kulandelwe isimamva, kulandeliswe ngesimamva esinguni. U-C ndibhale B phaa wesibini, uyamazi kaloku uSathana ngoku imosha into. U-C emva koko kwenzeka inguqulelo. Uza kuzibona ke ngoku ezi nguqulelo zithi zenzeke. Ndicela uzijonge kakuhle. Sakhiwa njani isalathandawo? Sinesibizo, silahla iceba, endaweni yaso sifakele u-e osisakhe salathandawo. Once ufakele u-e, Kubakho inguqulelo ethi yenzeke wakuba ufekele uni osesimamva. Nazi nantsi imizekelo uzayibona apha ngezantsi. Akwaba sayibona kakuhle ke. Jonga A B C D E. Masiqale ku A. Usisi utshayela ebaleni. Isibizo ibingu ibala. Silahle u-i ka ibala. Jonga ke safakela u-e osisakhe salatha ndawo njengoko sesitshilo. U-akala. Okay, emva kokuba sifakele elaceba safakela uni osisimamva, as you can see now kuya uni osisimamva. Ewe, emva koba sifakele isimamva kukho inguqulelo ethi yenzeke ua kala ujika abe ngu-e. Mamela, lo a akanawujika abe ngu-e engekho uni osisimamva. Qala ngesakhe salatha ndawo, ulandelise ngesimamva. Kwenzeke ke ngoku inguqulelo. Ithatha umzekelo, nanku omnye umzekelo, isonka. Lahla u-i ka isonka, ufakele u-e, ufakele uni, ube no isonkani. After ufakele uni, u-a uyajika abe ngu, uthi esonkeni. Masiye kuphi? Umdlezane uncancisa usana ebeleni. Apha sino ibele as isibizo. Siyamlahla u-i ka ibele, sifakele u-e endaweni yakhe. As you can, okay, as you can see, u-e akajiki yena napha ku-c, as you will see. I-ofisi, e-ofisini silahle iceba, safakela u-e osisakhe salatha ndawo, emva koko safakela emva koko good. Emva koko safakela uni osisimamva. Okay, u-i akaguquki yena. Masiye kuthi ndisebenza esikolweni. Isibizo ngu-i, siyamlahla sifakele u-e osisakhe salatha ndawo, sithi esikoloni. Mamela ke, emva kuba sifakele uni osisimamva, u-o uyaguquka abe nguwe. Isikolo, esikolweni. Siye ku-B, kunumber E. Okay, ngenxa yecorona sisebenzela endlwini. Mind you, asithi endlini, endlwini. Isibizo ngu-indlu. Kulahlwa iceba, kufakele u-e osisakhe salatha ndawo, sibe sisifakela uni osisimamva. Phambi kwalani u-u uyaguquka abe nguwi. Endlwini, ezulwini, njalo njalo. Masiqhubeke. Khumbula ke, ndicela uqaphele le nto, akukho nto iwugcina umthetho de kuphele. Nditsho ngantoni? Jonga apha ngezantsi. Asizizo zonke izibizo eziya kulandela laa mthetho okanye eziya kusithatha esasimamva singuni. IPitoli, ePitoli, hayi ePitolini. iKapa, eKapa, hayi eKapeni. iMonti, eMonti, hayi eMontini. Umthatha, eMthatha, hayi eMthatheni. Intloko iQonce, eQonce, hayi eQonceni. Ndiyaphinda, asizizo zonke ezithi ziwulandele laa mgaqo wokuba kubakho u-e, kubekho uni, ze kwenzeke inguqulelo. Okay. Zikho ezi zingaqeqeshekiyo kuthiwa zizinxaxhi, exceptions. Ndicela uqaphele apha kwakhona. Jonga kwezi zibizo. Besenditshilo ndathi asizizo zonke izibizo eziya kuba noni ekugqibeleni. Imini isibizo, emini isalathandawo, asithi eminini. Befoma sithi eminini kaloku xa sizawufakela isimamva esinguni on top of laa ni kaemini. Ubusuku, ebusuku, asithi ebusukuni. Ulwandle, elwandle, asisuke sithi nje elwandleni. Uzawubona apha ngezantsi iziko, isibizo, eziko, isalathandawo, asisuke sithi nje ezikweni. Uzawuva uba sawutsho xa kutheni ezikweni, elwandleni. Ikhaya, ekhaya, asisuke nje sithi ekhayeni out of the blue. Sikhona isizathu soba sitsho, nasi ngezantsi. Jonga, sinokuthi sinaso isibizo esingu ikhaya, sinako ukuthi kwakhona kwesa sibizo senze isalathandawo ekhayeni only xa kulandela isichazi. Uyaphi? Ndiya ekhayeni lam, ekhayeni lethu. Makubekho isichazi ukuze ibe ngu ekhayeni, otherwise uyawuhlala engu ekhaya without isichazi. Ulwandle, siyawuthi elwandleni olukhulu kutshone inqanawe. Uelwandleni uyakubakho only xa kulandela isichazi, qualificative. Asinawusuke sitsho nje. Kwakhona iziko, isibizo, asinawusuke sithi ezikweni nje, kodwa siyawuthi ezikweni ukuba ezikweni lo ulandelwa sisichazi. Ezikweni lomlilo, ezikweni whatever, noba liziko lantoni, ezikweni lendlu, njalo njalo. Ngamanye amazwi iyakuba ngu ezikweni, iyakuba ngu elwandleni, iyakuba ngu ekhayeni ukuba isimamva esinguni siyafake xa sifakelwa kulandeliswa ngesichazi qualificative. Ndicela uqaphele apha, nazi inguqulelo ezithi zenzeke kwakwezalathandawo ndithetha ngazo namhlanje. Jonga uthando wehlelo 11, xa usithi umsa kwisalathandawo uthi awuthi ethandweni, eluthandweni. Uhambo awuthi ehambeni, koko eluhambeni. Iintokazi awuthi entokazini, koko uthi ezintokazini. Okokugqibela, ufele awuthi efeleni, koko uthi elufeleni. Ngamanye amazwi, isisekelo ebesidukile phaya kuuluthando, kuuluhambo, kuizintokazi, kuulufele, uyabuyiselwa. Ibiyinguqulelo yokuqala ke leyo. Masijonge yesibini inguqulelo. Okay. Nantsi enye inguqulelo. Xa sifunda la magama, isihlobo, esihlotyeni, b, tye, umlambo, emlanjeni, mb, nje. Usapho elusatsheni phatsha. Ubuhlwempu ebuhlwentshini mpantsha. Kwenzeke unkalakahliso apha. Lwenzeke njani? Lwenzeka kaloku kwilungu lokugqibela lesiqu. Phaa kwisihlobo, isiqu phaya nguhlobo. The last lungu b, b, kwenzeka kuye unkalakahliso, palatalization. Mlam, lambo, isiqu umbo, kwenzeka kuye abe ngu, ankalakahliswa abe ngunje, njalo njalo. Ilungu lokugqibela lesiqu sesibizo elibizwa ngemilebe liyankalakahliswa. Nawe khawucinge ngawakho amagama onokuwankalakahlisa. Umbombo emponjeni, intamo entanyeni, njalo njalo. Khumbula ke uba benditheni, asinto yonke ethi ulandele umgaqo. Njengoba ujongile esi slide sithi siyankalakahlisa, xa kuthe kwathi khawujonge esi sesibini siyaphikisana nesi. Kutheni sizawuphikisana? Asinto yonke elandela umgaqo, there are exceptions, izinxaxhe. Jonga igumbi egumbini, asithi egunjini. Intaba entabeni, asithi entatyeni. Ikhephu ekhephini, asithi ekhetshini. Impompo empompeni, Stellenbosch uyandiva? Impompo empompeni, asithi empontsheni. Inyama enyameni, asithi enyanyeni. Apha alwenzeki unkalakahliso, lunxaxho ke olo. Into yokuba umthetho ubekiwe, umgaqo ubekiwe, koko ungenzeki, kungalandeleki. Ndicela uqaphele ke, jonga nasi, ndiyagqibeli ngoku. Ezinye ezakhe izalathandawo, sithe xa sithetha ngesalathandawo kaloku awuna, jonga uthi umntu uyabuza uyaphi, ndiya e. Uvela phi? Ndivela e. Uhlala phi? Ndihlala e. La e besitshilo sathi usisakhi salathandawo, nankuya usisakhi salathandawo. Asinguye yedwa ke u-e osisakhi salathandawo. Ndicela uqaphele nalapha ngezantsi. Jonga apha kwesi slide se-12. Sinaso isakhi salathandawo esingoku. Kunjalo nje lokhu uhlonyelwa phambi kwezigaba zentetho ezahlukileyo. Uyahlonyelwa phambi kwesibizo, uyahlonyelwa phambi kwezimelebezo zoqobo, kwezimelebezo zokwalatha, kwezimelebezo zogxininiso, phambi kwezihlomelo uzawubona. Naku uku apha uhlonyelwe phambi kwesibizo sehlelo 1A, ubawo. Khawuve umfundisi ecaweni esitsho elinganisa uYesu athi ndiyenyuka ndiyakubawo. Ku usisakhi salathandawo uhlonyelwe phambi kobawo osisihlome osisibizo sehlelo 1A, kubawo. Ibullet yesibini ku plus ootata. Yiva nanku umzalwane okanye udade enkonzweni ebulisa, ndibulisa kootata koomama ngegama lenkosi. Ku ukaku uyalahlwa kaloku ngoku, kuba kaloku kusawuba nongqubano lwezikhamiso, sithi kootata. Nanku kukwakhona, yiva umntu esithi kuwe usibulisele kwindoda yakho okanye usibulisele kwinkosikazi yakho. Uku osisakhe salathandawo. Uthe wakufika phambi kwesibizo esiqala ngo-e, waguquka u-u wanguwo. In other words, waqatyaniswa kwindawo enkulu, kwindawo, etc etc. Okay, ndiyayiqonda uba uyayiva le ndithethayo. Ngamanye amazwi, loku umbonayo osisakhi salathandawo uhlonyelwa phambi kwesibizo. Ngoku masike simbone phinde hlonyelwa phambi kwesinye isigaba sentetho. Naku apha uhlonyelwa phambi kwesimelabizo soqobo, ku plus mna. Ku isakhisa lathandawo plus mna. Apha yimpazamo into yoba la u ndimnenze abe njeya. Okay, nako ke. Okay, ku plus mna. Bantwana bam, ba yizani kum, siyoyika kum. Usisalathandawo esakhiwe kwisimelabizo soqobo esingumna, yizani kum. Nalapha lo u ndimsuse, befama andimfakanga kwizibiyeli kaloku, ngu-cut and paste lo ndimenzayo, uzenzela mna lula izinto. Ku plus yena, undibulisele kuye uLiso, kuye. Ku plus yena, ku plus bona, ku plus sona, ku plus zona, izimelabizo zoqobo. Bethuna, ngokufakela nje uku, siyajika isimelabizo soqobo sibe sisalathandawo esakhiwe kwisimelabizo soqobo. Okay, masijonge kwakhona. Sithini apha ke? Apha isakhi salathandawo sihlonyelwe phambi kwezimelabizo zokwalatha. Bethuna, uyakhumbula into yoba xa sisalathayo sithi lo umntu, lo, lowo, lowa, aba, abo, abaya, oku, oko, okuya. Kodwa ke ngenxa yexesha andikwazanga kuzithatha zonke apha. Kodwa nantsi into ebalulekileyo: sifakela isakhi salathandawo esinguku phambi kwesimelabizo sokwalatha. Jonga, sihambele kulo mzi, kulo mzi, kulo mzi wamaqabaqaba imbola, kulo mzi, kulo mzi wamaqabaqaba imbola. Ku isakhi salathandawo. Bullet yesibini, ku plus aba. Jonga, ufunani kwaba bantu? Uku osisakhi salathandawo uhlonyelwe phambi kwesimelabizo sokwalatha esiqala ngesikhamiso. Yiyo laa nto la u aye wajika wanguwo. Ufunani kwaba, kwabo, kwabaya. Nalapha ngezantsi kawujonge, ku plus esi, eso, esiya, phakela kwesiya sitya. Ku plus esiya, ku plus esi. Ndifunda kwesi sikolo, ku plus esi, njalo njalo. Okugqibela, isalathandawo siyakwazi ukwakhiwa kwisimelabizo soquko ngokufakela nje esiya sakhi salathandawo singuku. Ngokufakela nje isakhi salathandawo esinguku. Mamela ke, xa sisakha isakhi isalathandawo kwisimelabizo soquko, asinawukwazi usuke nje sithi sakhe salathandawo plus isimelabizo soquko. Sithi kunonke, kuwedwa, kuyonke, asikwazi. Koko isakhi salathandawo esakhiwe kwisimelabizo soqobo, kum, kubo, kuye, kuzo, kulo, Senziwa sandulele isimelabizo soquko. Isimelabizo soquko sihloniphekile, sitshayelelwa indlela, sisalathandawo esakhiwe kwisimelabizo soqobo. Okay. Kum, yizani kum nonke nina nibulalekayo, zitsho izibhalo. Kuwe, okay, kum nonke, kuwe wedwa, ndize kuwe wedwa namhlanje, ndicela ixesha lakho. Kuyo yonke imizamo yam. Xa ucinga ngoBrenda Mtambo mfundini esithi kuyo yonke imizamo yam, uzucinge ngesalathandawo esakhiwe, uzucinge ngesalathandawo esakhiwe kwisimelabizo soquko. Kuyo yonke, ewe, imizamo yam. Okay. Okokugqibela, nasi esinye isakhi. Okay, ndinyuke kakhulu. Okay, sigqibile sinoku osisakhi phaya, njalo njalo. Now masingene kwisakhi salathandawo sesibini esingukwa. Sibe no-e, saba noku, ngoku sinokwa osisakhi salathandawo. Yena walatha umnikazi wendawo. Jonga umzekelo wokuqala. Yena uzalelwe kwaLanga. UkwaLanga wakhiwe umnikazi wendawo owayesakuba yinkosi enguLanga Libalele, ekuthiywe ngaye ilokishi yakwaLanga. Yena uzalelwe kwaLanga. Thina sotyelela kwaMandela ngoJuni. Ukwa usisakhi salathandawo obonisa umnikazi wendawo uMandela kwabani? KwaMandela, kwaLanga. That is uMandela noLanga bazizibizo. Khawujonge kule mizekelo ilandelayo. Nam ndonwabile apha kwam. Sinokwa osisakhi salathandawo, but ngoku uhlonyelwe phambi komna, kwa plus mna. That is now lokwa uhlonyelwe phambi kwesimelabizo soqobo, mna, thina, njalo njalo. Umhlobo wam uhlala kwakhe, nalapha lokwa uhlonyelwe kwisimelabizo soqobo because ukhe usisiqu sobunini. Bethuna sineziqu zobunini esingukhe kwakhe, esingukho kwakho, ndihlala kwakho, esingu ino, ndihlala kwethu, uhlala but sinokhe nokho iziqu zobunini, sibe no ithu isiqu sobunini, sibe no inu osisiqu sobunini. So in other words sine ziqu zobunini eziyi-4. Kodwa ngoku apha ndisebenzise only 2. Ukhe isiqu sobunini, ewe, nam ndonwabile apha kwam, kwa plus mna osisimelabizo soqobo. Simlahlile ke una, as you can see, because it was mna. Okay, ndiya ekugqibeni ngoku. Sinasakhi sesine esandulele sokugqibela esingukulo. Besithe ukwa walatha umnikazi womntu. Uzalelwe kwabani? The name of the place, umnikazi wendawo, kwabani? Kwam, kwakhe, umnikazi wendawo. Masijonge apha. Kulo, ukulo, usisakhi salathandawo owalatha ikhaya lomntu. Thina sotyelela kulo Zuko, hayi kwaZuko. UZuko akanamzi, koko kukowabo. Thina sotyelela kulo Zuko ngoJuni. Bona bonke bahlala kulo thina, hayi kwathina. Because kwathina iyakuba sawuthetha ngoba unomzi uthina. Hayi, kulo thina kukowabo walatha ikhaya lomntu. Yena uNosi usebenza kuloZolile. UZolile phaya ungumntwana akanamzi ngesithe kwaZolile ngoku kuloZolile njalo njalo. Okokugqibela ndivale lento nasi isakhi salatha ndawo sokugqibela sinonga jonga walatha ntoni? Walatha umelwano, walathe ukusondelelana, nearness. Mna ndihlala ngasemlanjeni, by the rivers of Babylon, ngasemlanjeni. Sinesakhi esingunga osisakhi salatha ndawo plus emlanjeni osisalatha ndawo, nga plus emlanjeni banokungqubana uba sinokwenza icebo. Baleka mfana uyothenga isikhuseli, isixhobo. Nangu S efika oyimvala sikhewu between A and E. Mna ndihlala ngasemlanjeni. Ibullet number 2, ubhuti wethu usebenza ngaseBrackenfell. Hayi, akasebenzi eBrackenfell, koko close to. Nga usondelelana plus eBrackenfell osisalatha ndawo, nga plus ebra nga eBrackenfell nga emlanjeni. Nqanda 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 ungqubana kwezikhamiso, ganxa uS uvale ngaseBrackenfell ngasemlanjeni. uS ufumana igama elitsha ngenxa yerole ayidlalayo, uyimvala sikhewu in that case. Thina sotyelela ngakulozuko ngoJuni, asizutyelela kulozuko. Khumbula, no, close to, near kulozuko. Thina sotyelela, jonga ke ngoku apha sinonga osisakhi salatha ndawo sibe nokulozuko kulo osisakhi salatha ndawo, osisakhi salatha ndawo again. So zimbaxa ke ngoku ezi, sinesakhi salatha ndawo esimbaxa because sinonga plus kulo zuko, sotyelela ngakulo zuko. Okokugqibela, batyelele ngakwaluvuyo, abatyelelanga kwaluvuyo as the owner of the house, koko close to. Batyelele nga isakhi salatha ndawo plus kwa osisakhi salatha ndawo is a doubled now locative. Nga kwa luvuyo, batyelele ngakwaluvuyo. Ndigqibile ngoku isifundo sam, kodwa ndicela uqaphele nje isibizo esi iyawuhlala isisibizo until ufakele u-e noni. Umzekelo, iglasi isibizo sitshintsha usenze salatha ndawo eglasini, isitulo esitulweni, ucango isibizo elucangweni isalatha ndawo. Isibizo esi ngokufakela elasuntswana lingu-e nelasuntswana linguni siyajika isibizo sibe sisalatha ndawo. iPitoli ePitoli, iStellenbosch eStellenbosch, njalo njalo. Siphela apho ke isifundo sam sanamhlanje. Enkosi, sobonana kwixesha elizayo.